Fideo dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg A2 uned 3. Trigonometreg gyda radianau. Wel, atgof gyntaf o graffiau ffwythiannau trigonometreg sylfaenol pan rydyn ni mesur yr onglau mewn graddau. Felly dyna ni cos a dyna ni sain. Mae cos yn dechrau yn 1 pan mae yr ongl yn 0 gradd, mae maint cos yn 1. Felly, mesurir theta mewn graddau, bydd graffiau yn hawl i cos theta ac yn hawl i sain theta. Yn osgliadu, mynd nôl ymlaen, gyda osgliad 1 o'r canol, mynd ymlaen 1 a lawr i minus 1, a chyfnod 360. So 360 tan bych chi'n ôl i'r un siap, gyda cos a gyda sain. Cos ni'n dechrau'n 1, sain ni'n dechrau'n 0. Ar gyfer tan, mae gan tan gyfnod 180, felly o 0 i 180 ni'n nail adrodd popeth. A wedyn mae gyda fe asymptotau vertigol, sef le mae fe ddim yn gallu croesi, yn minus 270, minus 90, 90, 270, 450 ac yn y blaen am byth. Positif a negatif. Ond, os yw'r ongl wedi fesur yn radianau, bydd graffiau ffwythiannau trig. Yr un siap, ond bydd gan yr uchelyn x i nidiau radian, mewn radian. Er enghraifft, bydd 90 gradd yn pai dros 2 radian, ac 180 yn pai radian ac yn y blaen. Felly mae gyda ni'n cos ni, eto a osgiliad 1, lan a lawr 1, ond nawr pai dros 2, pai, 3 pai dros 2, 2 pai, ac yn y blaen yw'n llefydd pwysig ni. Ar un peth ar gyfer sain, sain, yr un siap, dechrau'n 0, lan i 1, lawr i minus 1. Bydd y graffiau yn osgiliadu, gyda osgiliad 1, nôl ymlaen 1, a chyfnod 2 pi. 360 yw 2 pi. Felly, i'r un siap eto, ni 2 pi y wyniaeth. I'r un siap eto, ni 2 pi y wyniaeth. Ar gyfer y tan, ni gwmws ni siap eto, a mae'n uchelyn x ni nawr, mae'n radiannau, llosymiau o pi, pi yw 180. A mae gyda ni gyfnod pi yr radian, so felly rhwng 0 a pi, i ni'n ail adrodd y siap. A wedyn asymptotau vertigol yn minus 3 pi dros 2, minus pi dros 2, pi dros 2, 3 pi dros 2, 5 pi dros 2 ac yn y blaen. Am byth. Gwnewch yn siŵr bod eich cyfrifiannau wedi droi i'r modd radiannau. Wedyn, gallwch wneud cyfrifiadau sy'n ymwneud â thrigonometreg gyda onglau mewn radianau'n hawdd gan ddefnyddio'r un dull ag o'r blaen. Felly, os oes gyda chi gyfrifiannell yr FX 991 neu'r ClassWiz, a welwch chi yma ar y top bod yna symbol D. Pan fyddwch yn trael cyfrifiannell ymlaen, bydd yna D neu R neu G ar top y sgrin. Ar gyfer cyfrifiadau yn ymwneud ag onglau mewn graddau, rhaid bod yna dy ar gyfer degrees a dop y sgrin. Ond ar gyfer cyfrifiadau yn ymwneud ag onglau mewn radiannau, bydd rhaid bod r ar dop y sgrin. G, ni ddim yn defnyddio yn y wlad yma. Sut i ni newid rhwng y ddau? Wel, i ddechrau, mae angen gwasgu'r bwtwn shift a wedyn y bwtwn menu setup. A byddwch chi'n cael sgrin sy'n edrych fel hwn. Ni angen mynd i'r rhif 2 ar gyfer newid yr ongl. A wedyn byddwn ni'n cael sgrin sy'n edrych fel yna. A os ydych chi am mynd o graddau i radianau, chi'n gwasgu 2. Os ydych chi am angen mynd o radianau i graddau, chi'n gwasgu 1. Felly, digon hawdd i newid. Enghraifft cyntaf. Darganfyddwch hyd PQ o'r triongl PQR yma. Felly triongl cyffredin, PQ ni ddim yn gwybod, ni yn gwybod
yr p ac yr q, a ni'n gwybod yr ongl rhyngddyn nhw. Felly, o'ch gwaith y gai, dylech chi feddwl, w, real cos yw na. Felly, real cos yn dweithio ni, bod yr ochr gyferbyn yr ongl wedi sgwario, yn haflu sgwâr y ddwy ochr agos i'r ongl, minus 2 lliosi yr ddau ochr lliosi cos yr ongl rhwngddyn nhw. Nawr gan bod ni'n radianau, mae rhaid bod yn siwr bod eich cyfrifiannau chi mewn radianau. Gwasgu'r hynna, a ni'n cael bod PQ disgwario yn 17.092. Felly PQ wedyn yn 4.134. Dyna hyd PQ i driledegol. Enghraifft 2. Dyngosir y diagram segment. Segment yw'r darn yma o gylch radios 8 cm. Os yw'r segment yn cynnal ongl o 1.8 radian yn ganol y cylch, cyfrifwch arwynebedd a pherimedr y segment. Felly, arwynebedd y sector, sef y darn fel slysian o dyrten, yw'r sector o AP, a dyna oedd y fformla cawson ni o'r blaen hynny'r R sgwâr theta. Felly R yn 8, felly hynny'r 8 sgwâr theta yn 1.8 radian. Felly ni'n cael 57.6 centimetr sgwâr. Arwynebydd y triongl, os chi'n cofio, y triongl cyffredin yn hynny'r AB sain C. Hynny'r ddwy ochr lliosi sain yr ongl rhwngddyn nhw. A felly ni'n cael hynny'r lliosi 8, lliosi 8, lliosi 1.8. Sain 1.8. A ni'n cael 31.16 centimetr. Felly y darn sydd wedi lliwio yn mynd i fod yn arwynebydd y sector minus arwynebydd y triongl a ni'n cael 26.44. centimetr sgwâr. Felly, ni hefyd angen perimedr y segment. Felly, beth mae'r segment wedi gwneud o? Mae'r arc gyda ni am yr linell syth. Felly'r arc, gan bod ni'n mynd radianau, yw r theta. Felly, 8 llios 1.8 yn rhoi 14.4 centimetr i ni. Hyd y linell, wel, os defnyddio ni y triongl o a p, cymeryd llinell i lawr y canol, ni'n gallu gweld bod y ddau driongl yma yn gyfartal. Felly, gallwn ni ddod o hyd i a m trwy ddefnyddio triongl ongl sgwâr. Felly, mae gyferbyn yr ongl yn mynd i fod yn 0.9 radian, gyferbyn dros yr hypotenews yw sain. Felly mae AM yn mynd i fod yn 8 sain 0.9. Ni angen AP, felly 2 o'r unna, a ni'n cael 12.53 centimetr. Felly y perimedr yw swm y ddau yna, a ni'n cael 26.93 centimetr. Nawr, segment, mae dau fath o segment, segment llia, os oes cod gyda ni, neu segment fwyaf. Y cod sydd wedi llunio ar draws cylch radios R yn rhannu'r cylch i fewn i ddwy segment, segment liaf a'r segment fwyaf. Os yw theta gyda ni yn y canol yma, os yw'r cord yn cynnal ongl theta radion yng nghanol y cylch, gallwn cyfredinoli'r cyfrifiad yr enghraifft ola i ddangos arwynebydd y sector liaf yw'r arwynebydd y segment liaf yw arwynebydd y sector minus arwynebydd y triongl. A wedyn, os ydyn ni angen arwynebydd y segment fwyaf, ni jyst tynnu hwnna, cyfrifo'r arwynebydd y segment lia, tynnu fe bant arwynebydd y cylch. Pai r sgwer minus arwynebydd y segment lia. Enghraifft ola nawr mewn dau rhan. Ni angen cos sut yn haflu 0.8, a gan bod yr parth ydy roi ni mewn pai, ni'n cymeryd bod angen i'r ateb fod mewn radiannau. Felly cymeryd yr un gynta, cos theta yn haflu 0.8. Felly dyna graff cos, a ni angen hwn lan i 2 pai.
fi'n gwybod bydde mynd yn fwy na na. Felly, os ni cymeryd llinell ar draws yn 0.8, a ni'n gallu gweld o cyfrifiannell, os yw'ch cyfrifiannell chi'n mynd radianau, cos theta yn 0.8 yn rhoi I ni bod theta yn 0.6435. Felly, ti'n ei llinell lawr fyna, a wedyn defnyddio cymysuredd I ddod o hyd i'r un arall yma. Mae hwn a hwnna lan I dau pi I fod yn cyfateb. Felly, theta arall bydd 2 pi minus 0.6435 sy'n rhoi 5.6397. Felly, mae 2 ateb dyn ni ar gyfer theta. Y 2 ateb yna ar gyfer theta. Felly, datrysiad cos theta yn hafle 0.8 sy'n rhwng theta yn 0 a 2 pi yw y 2 rhif yna. B. Sain 5 theta yn hafle 0.5? Wel nawr, gallech chi wneud 5 theta yn hafle sain minus 1 0.5, ond mae'r un mor hawdd I ddweud bod Z yn mynd I fod yn 5 theta. Felly mae'n hafaliad ni nawr yn mynd I fod yn sain Z yn hafle 0.5, a gan bod Z yn 5 theta, bydd Z yn mynd o 0 I 5 pi. Felly, ni'n gallu edrych ar y graff sain, a ni angen 0.5. Felly, ni'n gallu gweld y ddau gynta yma. Cyfrifiannell yn rhoi sain minus 1, 0.5 I ni, yn rhoi 30 gradd neu pi dros 6. Cymesuredd yn rhoi pi minus, ni angen hwnna a hwnna fod yn gyfateb i'w gilydd. Felly, pi minus pi dros 6 yn 5 pi dros 6. Felly mae 2 yw'r aeddyn dyn ni, ond ni angen mynd lan I 5 pi. Felly, ni'n gwybod bod sain yn ail adrodd bob 2 pi. Felly, mae Z yn 1 chweched plus 2 pi. Ym mynd I fod yn wraeddyn? 5 chweched plus 2 pi. Ym mynd I fod yn wraeddyn? A wedyn plus 2 pi arall, sef 1 chweched dros 4 pi. A 5 chweched pi plus 4 pi. Ym mynd I fod yn wraeddiau. Oedi'r un nesa? Y gwraeddyn nesa byddai 1 chweched pi plus 6 pi, a bydd hwnna tu fas y cyfwng I ni angen. Felly, ni'n gorffen fyna. Felly, gosod hynna fel 1 ffracsiwn. So mae Z yn pi dros 6, 5 pi dros 6, mae hwnna mynd yn 13 pi dros 6, 17 pi dros 6, 25 pi dros 6, a 29 pi dros 6. Ond Z yw hwnna. Felly mae angen mynd nôl I theta, a bydd theta wedyn 1 pumed o beth yw Z. Felly, lluosi bob un o'r rhain 1 pumed, neu rannu dy 5, a ni'n cael yr atebion ar gyfer theta. Felly, pi dros 30, 5 yn canslo, pi dros 6, 13 pi dros 30, 17 pi dros 30, 5 pi dros 6, 5 di canslo, a 29 pi dros 30. Ond, os oes gyda ni nawr tan ffwythiant, ni'n mynd I wneud rhywun peth, felly gosod y Z yn haflu 3 pi, 3 theta plus pi dros 4. Ond nawr, beth sy'n digwydd i'r cyfwng? Beth sy'n digwydd i'w Z? Felly, tan Z yn mynd I fod yn minus ail isradd 3, a mae theta yn 0 yn mynd I roi 3 0 plus pi dros 4. Felly, ni'n dechrau pi dros 4. A ni'n mynd lan I pi, felly 3 pi plus pi dros 4 yn mynd I'n 13 pi dros 4. Felly, graff tan gyda ni, a ni angen minus ail isradd 3. Felly, dyna lle ni wrthi. Gosod hwnna yn y cyfrifiannell, a ni'n cael minus pi dros 3, sydd ddim yn y cyfwng. Ond, ni'n gwybod bod y graff yn ail adrodd bob pi radian. Felly, gallwn ni addo pi I minus pi dros 3, neu 2 pi, neu 3 pi iddo. I ni gael gweld beth ni'n cael. A gwerth nesaf posibl byddai minus 3 pi plus 4 pi sy'n tu allan i'r cyfwng.
achos bydd hwnna'n rhoi 11 pi dros 3 i ni, sy'n fwy na 13 pi dros 4. So gweithwch chi'r fraction mas ar fel digolen, chi'n lli gweld bod e'n fwy. Felly mae gyda ni na'r z yn 2 pi dros 3, neu 5 pi dros 3, neu 8 pi dros 3. Mi nôl i theta, ni'n gwybod bod 3 theta plus pi dros 4 yn hael i z, felly mae z, ail drefnu hwnna, z minus pi dros 4, rannu dy 3 yn y roedd theta i ni. Neu z rannu dy 3 minus pi dros 12. Felly gwneud hwnna i bob un o'r datrysiadau ar gyfer z. Felly fi'n cael z yn 2 pi dros 3, lluosi un treian, minus pi dros 12, yn rhoi 5 dros 36 pi. Ar gyfer y 5 pi dros 3 am z, ni'n cael 17 pi dros 36 ar gyfer theta. Ac am 8 pi dros 3, newid hwnna i theta, ni'n cael 29 pi dros 16 fel yr ateb. A dyna i chi enghreifftio o defnyddio trigonometreg gyda radianau.